Suurepärane näide ettevõtete teadusasutuse TalTechi ja siis riigi vahel, et kus nii-öelda võetakse sisse seda nii-öelda kõrgem otsa arendustööd, see on nagu kiirtee meie tootlikkuse suurendamiseks. Et minetas see Aire on selles mõttes hea näide, et ta ei ole nagu järjekordne projekt ülikooli jaoks, vaid ta on üks osa väärtuspakkumisest, ülikooli väärtuspakkumisest ettevõtetele. Et niimoodi võikski tegelikult mõelda.